Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nazalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Allahumma iftah lana futuhal arifin, wa faqqihna fid din, wa 'allimna ta'wil, waj'alna minal ulama'il 'amilin, bi barakati sayyidil mursalin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Amma ba'du. Yang tiang hormati sahibul majlis, Kakanda Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Ahmad Mulyadi, dan para dane-dane Tuan Guru lainnya, mudah-mudahan Allah memanjangkan umur beliau, diberikan rezeki yang halal serta barokah, dan mudah-mudahan beliau istiqamah menjalankan rutinitas beliau sebagai dai, sebagai pengajak umat di dalam kebaikan, dan mudah-mudahan kita semua bisa mengiring beliau masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Sandeqman tiang mulai laguq ampure, tiang becerite sekediq. Kata Kakanda Batang Guru baruq, web, ape nin web of the Google. Ternyate Google niki ye bejajah. Muparan padahal ketaon taran langku laguq siq turut aran Google tekiriman tebaruq ngelining-ngelining makaq-makaq enggang tame te. Mobil nin bau tame gawah jurang. Semakaq-makaq ngempus leq niki tao ngempus, astagfirullahaladzim. Laguq timaq maraq niki ndeq lepas kecintaan tiang kepada pelungguh sami. Lamun ndeq cinta sayang leq pelungguh sami ingin menyambung silaturahmi kepada Al-Mukarram dan kepada pelungguh sami, abot jok niki. Pertame, saq panas. Kedue, saq lapah. Ketelu, ngerokok tian deh. Pemalik-malik tentun jurang, sirin tun isin tian deh. Tapi alhamdulillah, perasaq Al-Mukarram niki perasaq ini makam ketaq. Entun taek jurang, mudah-mudahan niki menjadi nanti tempat yang sangat mulia. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu, bapak-bapak, rahimakumullah, tiang ndeq ngoneng-ngoneng mungkin karena waktu terbatas aran ke terakhir tedateng. Laguq timaq terakhir dateng biase, saq terakhir dateng niki, ie penoan mauq jatah. Maraq misal dengan begawe, lamun telat dateng jaq otak, maun beleqan jangan wang. Araq baruq basen Al-Mukarram niki, ndeq kanggo telat. Kanggo pendeq nate, Bu? Ndeq kanggo. Kanggo telate. Mbe taoq kanggo telate? La hasada illa isnataini. Ndeq kanggo hasad, ndeq kanggo dengki, ndeq kanggo kuning kanggo penyakit ate. Kecuali araq due. Sambe saq due, yang pertama, rajulun atallahu mal. Sopoq dengan saq tetebeng harte bende. Sopoq dengan saq tetebeng harta kekayaan. Fasallatahu, kemudian dia membelanjakan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun pelungguh sami perjalankan harta benda pelungguh sami di jalan Allah? Sampun? Tentu, masih kadu asbes niki. Empuk rayat, asbes masih kadu pager. Buktikan, buktikan, buktikan. Percuma pelungguh sami kene I love you ojok semame te. Atau semame pelungguh sami kene I love you, I miss you, I need you. Ngah, bilang jelo. Percuma. Tanpa bukti. Cinta tanpa bukti bagaikan taman tanpa bunga. Ndeq maiq, ndeq indah. Makanya buktikan kecintaan pelungguh sami kepada Al-Mukarram Bapak Tuan Guru. Buktikan kecintaan pelungguh sami kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan rasul-rasulnya. Dengan cara apa? Membuktikan dengan membelanjakan harta benda pelungguh sami di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun araq dengan maraq niki, maka kanggo te telona. Misal mangkin, inaq saq bekacamate niki, tamaq aman 10.000, nie jaq kemiskin. Sai bebalu leq niki? Bebalu ni, nah. Saq kacamate bebalu. Oh, para jaq bebalu. Oh, saq kacamate bilang julu bebalu, nah. Harus latih. Inaq tuan leq julu bebalu tamaq 10.000. Ite beduit semame lebih teat. Mase kalah jaq lontar 50.000. Nah. Araq niki, Pak. Sebagai apa? Adeq telatih lamun begawean saq so. Saq kedue, nembe taoq kanggo telatih, rajulun atallahu hikmah. Sopoq dengan saq tetebeng hikmah atau ilmu. Dan dia apa? Dan dia itu mengamalkan ilmunya. Maraq entan Al-Mukarram Bapak Tuan Guru niki, beliau punya ilmu, membuat majelis taklim, membuat pengajian-pengajian untuk mengajarkan ilmunya, maka maraq niki kanggo telatih. Berembe care telatih? Ngidik seher Tuan Guru telatih. Tuan Guru cejak mesan orang milih bekuasai leq bawaq jurang tie, ngin, kan? Nah, coba seher, nah. Ndeq kanggo berembe care telatih, telatih dengan perbanyak kita juga menuntut ilmu. Adik-adik juga di sini, batur hafal 15 juz, nie baru hafal 2 juz, harus telatih. Berembe care telatih, berjuang dengan maksimal, adeq bau kalahan, bah. Dan satu kaul juga mengatakan, mbe taoq kanggo telatih dah dengan sesamber di sini. Tumben serius, mana tiga sini ki, samber ke doang. Mbe taoq kanggo telatih dah, telatih ongan saq tetebeng Al-Qur'anul Karim. Tebeng hafal Qur'an, tebeng demen bace Al-Qur'an. Pun bace Al-Qur'an niki tiep malam, tiep jelo, tiep saat, tiep waktu. Maraq entan Al-Mukarram Bapak Tuan Guru saq baru niki. Ie taoq kanggo tolon. Karena apa? Karena orang seperti niki langka, termasuk makhluk langka niki, man Al-Mukarram. Ndeq naraq dengan tot ndait sekediq-kediq bace Al-Qur'an. Sekediq-kediq lalo ngaji. Lamun ite jaq sekediq-kediq beli bakso. Sekediq-kediq tirem. Lamun maraq beliau-beliau niki, nikilah pewaris para nabi, al ulama warasatul. Nah, mangkin araq due tiang sampaikan. Araq sekian mengenai penolakan. Ada apa ya ini ya? Ini kita nak kuni grogi, penolakan tedare nih julu soal niki. Grogi ya. Ampure keinges-inges aja, masya Allah. Engkau lah selapah baru ngantok, burung ngantok, inges-inges cantik-cantik, masya Allah. Timan biru keli bawaq jurang inges-inges enggak? Bawaq jurang tuh nirup niki lagu inges-inges, masya Allah. Inilah bidadari-bidadari surganya nanti. Nah, baik. Cemoh lalu am-am ini. Tidak lah, mele-mele pacuan kade mau bidadari surga lah emang kan. Adik-adikku semua dan ibu-ibu, bapak-bapak yang saya hormati, sampun tiang baca, kenapa sih Al-Quran itu dikatakan sebagai kitab sucinya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kembe teparan Al-Quran niki mumpung nuzulul Quran, mangkin perayaan nuzul Quran. Kembe teparan nuzul Al-Quran niki sebagai kitab suci? Kembe? Ada yang tahu? Karena lamun teparan kitab suci niki ndeq kanggo demak, lamun ndeq bedoe, ndeq kanggo rehan doang niki, ampuran rehan doang niki, lamun tetoloqan Al-Quran akan menjadi suci, ndeq kanggo demak, lamun ndeq naraq wudu. Begitu juga dengan lembaran-lembaran niki, lamun wah tetulis Al-Quran, maka ndeq kanggo baca ataupun ndeq kanggo demak, lamun ndeq naraq. Kenapa dikatakan Al-Quran suci? Yang pertama adalah karena Al-Quran niki merupakan kitab suci panduan umat Islam yang sesuai dengan fitrah manusia. Kembe kena niki ndeq naraq leq dalem Al-Quran suruq pelungguh sami sembahyang doang. Eh, nak icup. Muni dah bisa. Sembahyang doang, nendeq lalo piter rezeki, nendeq lalo ngerampek, nendeq lalo jual cilok, nendeq lalo jual manuk. Sujud sembahyang doang gawe, ndeq naraq. Tetapi apa katanya di dalam Al-Quran? "Idza qudiyatis shalah fantashiru fil." Lamun wah sembahyang, lamun wah kembe, lamun wah beribadah, maka bertebaranlah di muka bumi ini. Ndeq naraq suruq pelungguh sami endah leq dalem Al-Quran suruq puase setahun ndeq bekelor. Atau sejelo semalam nyaur subuh, bebuke subuh, ndeq naraq. Karena apa? Karena Al-Quran sesuai dengan fitrah kita, sesuai dengan kemampuan kita. Lamun ya puase bilang jelo, bilang malem, jaq doang kurus rempeng, ndeq bongkoh maraq tiang. Ndaq araq balong temuni, tapi Al-Quran sesuai dengan fitrahnya. Ndeq naraq endah amat-amat melet bareh kemalem pun ndeq kanggo demak seninen. Ndeq kanggo. Telah tahan sepuh jelo nafsu, syahwat, ojok sebinian. Padahal dia halal baginya, laguq lamun puase jaq ndeq kanggo. Tetapi tekanggoan leq kemalem. Betan kena meniki, "Uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisa." Kanggo tegoret, kanggo gaul isinit leq malem bulan suci Ramadan. Saq kedue, dait saq terakhir, nah, belum penoq jelaku waktu niki, baru wah bejanji 15 menit doang nih. Saq terakhir kedue niki, kenapa dikatakan sebagai Al-Quran suci? Karena Al-Quran niki eleq laeq, indel laeq, sampe indel nani. Al-Quran niki tidak ada yang bisa membuatnya. Ndeq naraq dengan tao pinaq Al-Quran, timaq jari profesor, timaq jari tuan guru, timaq jari doktor, ndeq naraq dengan tao pinaq Al-Quran niki. Sebab kenapa? Sebab Al-Quran niki adalah kalamullah. Memang perkataan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga laeq napi araq sopoq dengan bebase beruni, kena Al-Quran nu adalah pinaqan Muhammad. Maka turunlah firman Allah yang mengatakan, "Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli." Oh, mun paran pinaqan Muhammad, coba pinaq nani mensam. Poq iraq batur. Nah, lamun ndeq tao amalan mesaq iraq batur. Wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Iraq batur, iraq kadang jari amalan. Ternyata sampai saat ini sudah berapa tahun, 1400 sekian tahun, sudah tidak ada yang bisa membuat seperti Al-Quran niki. Skripsi penuh dengan topina. Nah, pindah tesis penuh, disertasi apalagi. Buku-buku banyak, tetapi yang tidak bisa dibuat oleh manusia niki adalah Al-Quranul Karim. Baik, sekedar niki atur tiang, insyaallah besok kita lanjutkan. Karena berutang lalu iraq pun sebenarnya week, minggu week benar-benar ya, lete. Laguq araq acara tu balik. Malik mangkin dah masih silaq lumba niki, kebetulan majlis taklim ni Sengkerang niki hari Sabtu selesai sholat zuhur jam 1.30, jam 2 niki. Insyaallah hari niki ada acara buka bersama akan dihadiri oleh Al Habib Fuad Al Habsyi. Beliau salah satu zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah yang akan hadir dan sekaligus akan buka bersama nanti di sana. Dan tiang kalau mohon, kalau tiang mengundang pelungguh sami, kalau ada kesempatan, silaq. Beliau sampun silaturahmi jam niki, tinggal pelungguh sami kapan. Kayak kami, "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi asarihi, falyasil rahimah." Sai-sai mie tepanjangan umur, temurah rezeki, maka senang-senanglah, sering-seringlah, suka-sukalah menyambung silaturahmi. Nggih. Nah, jadi lamun araq kesempatan selesai niki meluncur ojok Sengkerang, di napa dalem lalu maraq niki ni Sengkerang, jantung gunung, taek gunung, insyaallah. Nah, insyaallah leq duah sekediq. Nah. Laguq timaq taek gunung leq niki Al Mukarram penoqan jamaah leq niki daripada leq Sengkerang. Nah, insyaallah iya balik menang niki kan. Nah, baik, sekian dan demikian, kurang lebihnya tiang mohon maaf kepiluntan niki baru. Ampurayang niki tumben datang niki kan, jadi tiang mohon maaf. Sekian dan demikian, tiang mohon maaf, atas maaf sebesar-besarnya kalau ada kata-kata tiang yang salah, kurang lebihnya. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.